Tere! Mina olen Meelis Tartu, Vivacolori värviekspert. Täna räägime värvimisele eelnevast ettevalmistavast etapist, pinnavigade parandamisest, pahteldamisest ning kruntimisest. Enne värvimist on üli oluline, et ettevalmistused on korralikult tehtud. See tagab, et on hea nakke ning lõpptulemus on ühtlane ning kaua kestav. Uute kipsplaat pindade puhul alusta kruvipeadest ning vuukidest. Esmalt veendu, et kruvipead oleksid pinnast natukene sees pool. Seejärel pahtelda kruvipead tõmmates pahti labidaga risti-rästi. Kuna vuugid peavad olema pragude vältimiseks omavahel tugevasti kokku liimitud, peab vuugi pahtel olema tugev ning suure liimisisaldusega. Esmalt täida vuugid pahtliga. Värskesse pahtlisse paigalda vuugi lint. Vuugi lindile kanna peale veel üks õhuke kiht pahtlit ning lase kuivada. Pahtlitel on omadus kuivades kahaneda. Seetõttu peale pahtli kuivamist tee vahe lihv ning pahtelda need vuugid veel üks kord. Vahel on vaja teha seda ka kolmaski kord. Kindlasti ei tohiks panna ühte paksu kihti pahtlit, lootes, et siis saame kiiremini. Vastupidi, sa näed lihvimisel rohkem vaeva ning vuugid jäävad ebatasased. Lauspahtelduseks nimetatakse seda, kui pind on vaja terves ulatuses pahteldada. Lauspahtelduseks sa vajad laia 35-45 cm laiust pahtilabidat. Pahteldamisel esmalt kantakse pahtel pinnale ning seejärel tasandatakse sujuvate liigutustel. Siin kohal on parim kasutada peene teralist ning hea lihvitavusega viimistuspahtlit. Pahteldamisel on üks kuldreegel, pigem mitte õhukes kihti kui üks paks. Vajadusel eemalda vana viimistus. Eemaldada on vaja kõik lahtine, koorunud või pehme alus, mis vähendab naket või jääb uue värvi kihjalt koledasti näha. Kui nurkadesse on tekkinud praod, siis tuleme enne värvimist täita ülevärvitava akrüüliga. Selleks on sul vaja akrüüli ning akrüülipüstol. Üks kiht pahtlit kuivab circa ööpäev, mis peale tuleb pahteldatud pind üle lihvida. Selleks kasuta lihvpaberit number 150 või 180. Ära unusta ka lihvtalda. Kõrgemate kohtade lihvimiseks kasuta lihvtalda, mida saab kinnitada pikendusvarre külge. Pea meeles, vahelihv on vajalik teha peale igat pahteldamist. Nii jääb pind ühtlasem ning tulemus parem. Peale pahteldamist on vajalik pind puhastada lihvimistolmust ning kruntida. Ent miks on kruntimine üldse vajalik? Krunt nakkub hästi aluspinnaga. Krundile omakorda nakkub väga hästi viimistlusvärv. Lisaks krunt imendub väga hästi pahtlisse, mis muudab pinna ühtlaselt mitte imavaks. See omakorda vähendab pinnavärvi kulu ning pind jääb ilma triipudeta ning ühtlane. Kui värvitav pind on väga sile, tugev ja läikiv, nagu näiteks klaas, kahel või PVC, siis kasuta just nendele pindadele mõeldud kruntvärvi. Lisaks on olemas spetsiaalsed krundid, mis aitavad isoleerida tahma, vee ning rooste kahjustusi. Enne kruntimist tuleb krunt hoolikalt läbi segada. Ainuüksi purgi loksutamisest ei piisa. Seejärel vala krunt värvi vanni. Kruntimist, nagu ka tavalist värvimist, alusta nurkade katmisega. Selleks on sul vaja kitsamat värvirulli. Kui nurgad on ette valmistatud, siis võtta kasutusele suur rull ning krundi ära ülejäänud pind. Kruntimist ei ole mõtet alustada päris nurgast, kuna sealt on värvi ühtlaselt seinale laiali hajutada keeruliselt. Pigem alusta kruntimist nurgast või eelmisest värvipaanist umbes 20 cm kauguselt ning seina keskelt. Peale pahteldamist tuleb tihti lugu esile pinna ning pahteldamisvigu. Kanna vajalikesse kohtadesse pahtlit. Lase kuivada, lihvi ning krundi need kohad uuesti üle. Vaatage meie teisi värvimisvideosid ning uuri Vivacolori veebist huvitavat lisainfot. Eelmise või järgmise osa vaatamiseks kliki video üleval servas. Mina olen Meelis Tartu, aitäh vaatamast!